Jel tu Ratko Mladić živi ili... Ste ga vidjeli? Sad sam ja došao, nisam 3 godine dolazio. 3 godine dolazio, nisam, sad sam došao. A jeste čuli da si tu? Nisam. Prvi put sad čujete od nas? Prvi put da vi pitate, da ne. Ne znam ni šta ti. Znači idemo prvo desno, tako? Hvala. A za njega ja bi dao glavu. Ja bi volio da idem u Hag, da mene tam tuču, da jebu, nego tako ga srljam. Jeste ga upoznali lično? Pa jesam dolazio 2 puta ovdje. I? Fini šta ste pričali? Pričali o budućnosti. Šta treba? O Ratku Mladiću. Ne čuje deda. A i dok ne čuje. Ne znamo mi o tome ništa, mi... Lijepa sestra, dobro bilo da ti ne tražiš ovdje u ovoj planini. Znaš? Što? Pa fino, nije ti to zadatak. Evo kuće, preko. Ko je ova žuta? Evo, žuta, je sad snimati. Ja malo nazad. Možda spava sada.